Kanan punchaw allin punchaw kasun qamkunapaq, llapaykichikpaq, kay allin punchaw yuyaypaq. Manam riki nichkachwanchu mana allin punchawmi nispaqa. Sapa punchaw ñuqanchik yapamanta hatarinchik, puñusqanchikmanta sayarinchik, kusisqam kana. Yachasqanchikpi hinapas sapa punchaw pasasqanman hinam ñuqanchik llamkallanchik, churinchik wawanchikkunawanpas yapamanta pukllarinchik, yapamanta yachay wasimanpas rillanchik. Imaymana vidanchikpi pasachkaptin aswan kusisqa kawsanchik. Ichapas vidaykipi, ichapas wasikipi llaki waqaypas kachkan, ichapas mana tantiankichu o yachankichu imayna chay sasachakuymanta lluqsiyta. Ama manchakuychu. Yachasqaykipi hinapas Diosmi kuyasunki, paypi creyinki hinaptinqa paymi yanapasunki. Imaña hamuptinpas ya kusirikuy. Creey hinaspayki chay lliw imam pasasusqayki allinpaq hamusqanta. Imañapas hamunqam vidaykiman. Imanasqa allin qhari, allin warmi kasqaykirayku. Chaykuna vidaykita destruicharananpaq, aswan mana kaqman rikurirachinanpaq. Yachasqaykipi hinapas qam allin runa kaspaqa, allin fuerte, allin atiyniyuq runa kaspaqa manam facilmenteqa vencichikunkichu. Manam ratuchallaqa chay sasachakuykuna hamuspapas vencirusunkichu. Aswanqa qammi atipanki chaykunamanta lluqsiyta. Ama manchakusunchu imaña hamuptinpas. Qawasqanchikpi hinapas Perú suyunchikpi imaymanakuna pasallan. Llumpay para, runakunapas mana wasiyuqpas quedallanku. Paykunapaqpas atipaspaqa Diosta mañakusun. Amaña Dios llumpayta kaykunata mandamunanpaq. Aswan pay pampachawasun huchanchikta hinaspan aswanraq ya llakipayaykuwananchikpaq. Imanasqa mana tantianchikchu runa. Huchanchikkunamantam lliw kaykuna hamun. Aswanqa mana tantiakunchikchu, mana yachanchikchu hinaspa culpanchik hina naturalezam nispanchik. Ama chaynaqa kachunchu. Qallarisun allin kawsayta. Quizás qam kanan punchaw wasimanta lluqsinki hinaspapas esposawanpas o esposowanpas piñanachikurqanki, hinaspa pasanki. Ama chaynaqa wasimanta lluqsiychu. Allin wasimanta lluqsiy. Manam yachanchikchu camino purisqanchikpi imam pasaruwanata. Wasimanta lluqsiy allin. Wasipi kaqkunata dejaykuy kusisqallata. Hinaspañach pasakunki caminoykipi ima hamuptinpas. Kuyakuq runa kay, llakipayakuq, pampachakuq runa. Kaykunatam qamkunaman chayachimuykichik. Kusisqalla sapa punchaw kaychik. Yapa tupanakama.